I te rangi nei i tīmata ai te whakataetae waka ama hoe tere o te ao ki Numea, i te whenua o New Caledonia. Kia mokowhiti atu tātou ināianei ki tā mātou kaikawe kōrero, ki a Irena Smith ki roto o Numea. Irena. Kei muri i a au te moana o Arns Vata, te wāhi e whakahaerehia ana te whakataetae waka ama o te ao. I tēnei wā tonu e haere tonu ana ngā tauwhāinga o tēnā wāhanga, ā, o tēnā wāhanga, o tēnā reanga hoki. Ā, engari i te rā nei, i te ata tonu nei i whakamātauhia ngā kaiwhakahaere o New Caledonia, nā te mea i tuku tono whakahē ngā whenua o Aotearoa, a Tahiti me Hawaii, nā, nā runga i ngā, te kōwhiringa i ngā, o ngā rēhi, ā, me kī i whakauru ko ngā toa o ēnei whenua ki roto i te rēhi kotahi. He āwangawanga tērā nā te mea kai puta wawe a ngā tino toki o tēnei whakataetae i roto i te rēhi kotahi. Nā reira, i whakarerekēhia ngā whakaritenga, ā, i, ināianei e rere pai ana a ngā whakataetae i tēnei wā. Te āhua nei tika ana tērā whakahē a ngā kapa o Aotearoa. Pēhea te nui o te whakataetae nā, Irina? Āhua neke atu i te 5,000 ngā tāngata kai konei, engari ko te nuinga o ngā kaihoe me ngā kaitautoko nō ngā whenua rongonui mō tēnei tākaro nē, arā, Aotearoa, ko Tahiti, ko Hawaii me Ahitereiria hoki. Kua tae hoki mai te iwi kāinga o Numia ki te mātakitaki i ngā tino toki o tēnei tākaro huri noa te ao. E hoa, kua whai wā koe ki te kōrero ki te tira nui whakahirahira nei o Aotearoa? Āe rā, kei te hīkaka katoa tō tātou kapa o Aotearoa, i runga hoki i te mōhio kei te, kei te kaha te haere, nō te ata nei i whakatūhia ko ngā rēhi takitahi me te taha ki ngā kaihoe 12, ā, kua whai hoki rātou ki roto i ngā whiringa toa. Ā, ko, ko Tahiti ā, te tino hoariri i tēnei wā, engari ā, e, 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 e whakapono ana a Aotearoa ka taea e rātou, ā, kuni pea tātou ka kite mena he mētara koura te hua. Kia ora rā koe Irina, Irina Smith tērā e te iwi e kōrero ā-ipurangi mai ana i te motu o Numea, i te whenua o New Caledonia.